Praise the Lord, Hallelujah. Kristo ni taku buku grok. Tini ni o sarkaham, sarkathal, jono kaitor reka. Bini hamsakma paiplaya, bini kairokma paiplaya. Cini kaitor ka belake mayaganang, belake kaham. Abani bagai jeng puilawa ketangkap lai kaitono hambai maru tini o naitetok sal, o naitetok din, o sarkaham, o langma ketano bocuno remai ruai tongmani bagai. O diama morni bising tei padiseng thaisa tei ni korok no tiei seremung nalayana. Tai jeng saimano tini bai sartham diama morni jengjagai tongo hunai. Thapra serang sarni bising tei jeng jengjak mani tini bai sartham engka. Ani Kristo ni taku buku grok aboni bagai o diama morni chini bagai dukku kosto no sak jorom soyei Jisu haike yachaknani bagai nango. Jorawo chini langmawo kebemung paipuru ba berokjamung paipuru jeng bahaike katenai tei jengbono yachagidananai abahaike kebangma chini thaniwo wansogin man yarau ngo. Kebemung berokmung abo duita ekdom kagraijak. Kebemung paipuru ke jeng aroni yachagai nainani nango bomohai chini thaniwo kebemung phai berokjakmung ke jeng jekono borok bai berokjakmani ba kokthai bising teideng hamya samungno berokmani abohai rok kobangma chini thaniwo tongo abrono jeng wansokthai tongo jeng khoroksa kristan ongoi. O diama moro jeng Jisu ni duku kosto no sinani bagai sawi mannani bagai chuno odin o sarno ru. Thapra srang sanismi Easter Sunday jora akcharo jeng dia wei wansogai duku kosto rok no jeng bahaike chini Jisu kosto man anglet kisasa kosto man ma bahai busukse problem engka obaike jeng turna na wei wansogai neke belai no wanama kelayo belai no wansokjak thai kok kelayo. Jeng saizman ka Luke Sapta Gospel 9 ni 22 ni simi 25 jora aro jeng sawi mano sai sraikeno aboni bagai khajani takuk bukuk rok jono okok therok no thaisa thaini moituklai renani mochung chago. Tini Jisu no bini hodani bini mothani bini parani bini kamiyungni borok rok yasagya nasilajakma haino tini jeng joto Kristan no bo tini taku bukuk rok jorawo nasilma phainai jorawo jorema phainai jorawo kebemung phainai aboni baya babsani bisingti no aboni bagai jeng khnawi nailayana. Borokni sajra panjalui borokni sajla panjarui no seprakjakna nangnai okra rok osai okra rok tei kerong phungnai rok bai norjakna nangnai. Kristo ni taku bukuk rok aboni bagai osai okra rok tei bini kerong phungnai rok borok bai saikakjakna ni nangnai. Tamni karone ana borok sai tamni karone barana chajagya hnai Jisu apurno abono yachagai sak jorom soyei o kosto no bo surinani jengkha surikha kaitoni thayo kha berawai surikha bo kobangma jengjani katinani bagai kaitoni musungtei yachaknani bagai folai kathano sankha bo apuru kobangma borokno chajagriya kaitoni basala Jisu no se hamchakyang ke bono se reject khayong ke tini ang khoroksa bahan buthini borok ang sadaron borok anabo kobangma borok no reject khaimano abno jeng a reject khaijak mano yachagai nainani nango. Tini Jisu bo reject khaijak khaipano bo wanaya bo je khlainai reject khlaitung angkono mungsangya kaitol ani logewo tongoni bo kha karakhe wansogai borokno kobangma bini omahaike reject khaijak mani
osai rok bai kerong phrungnai rok bai ruku rok bai sangnai aklai ma bai khukti musujak ma bai bokono mungsa saria bobono jotono sak jorom soina ka akebeng morokno teibo seprak jakmani urubo tamungkha ke bothar jaknani nangkha tei kthini bo thangai bachanani nangkha sar thamni saro nei chuna phunukha chini sumsok rokno jeng goseui kai toni thani yafarei jisuni thani yafarei kha kifirnani nango odiama morni jorao kristoni takhu bukhugro diama morka chini bagai wansok jaknai jisuni a kosto rokno sinani bagai sawi manani bagai jeng wansok thai tongo Pariseng odiama moni bisingtei chini langma chini tomung chini samung chini kok samung chini behavior jotono jisu haike koinene ngai langmano srai laibana langmano change khainai tini khoroksa tomung hamia tongoi tongang ke nangbuno khuk kuchang bai khoroksa tomung hamia kok sawi tongang ke nangbuno khuk kuti beke bojoknani bagai jeng jotono o youtube ni bisingtei ang norokno je ani nawi tongnai video rokno ang kubuk jawo kaitoni mumbai norobo jotono no kaitolno sinirnani bagai praise the lord hallelujah amen